Kris? Oh-oh, nüüd läks jäässe. Tiigurina! Seitseteist jõulutunne on. Kelle tainas? Minu. Ise tegid? Jaa. Mis sisse panid? Mis sa sisse panid tainasse? Sirupit, maitsainit ja minu. Cool. Kaunid seal! Jõulud on vägevad. Kus juures ei ole, see ei ole tühi. Saad aru, see on ära pakitud siia. Siin on tehtud sülti, pasteeti, siin on leivad, süsteemid, rasolje, süsteem, siin on süsteem. Siin on ka, näe, lõikas on sõrme, tassiga. Süsteem. Siin on praegu segadusumma suvila meil, sellepärast, et noh, tegija nõuab ohvreid, see on selle seakooli maitsestusvärk, vaata, et ta lihtsalt mingi soolale ei maitseks. Seakooli. No mis ta oli siis? Seakäppe? Kints. Seakäsi? Kints. Kristjan on nii masenduses. Miks sa masenduses oled? Ei taha vastata. Oi, siin ta nii närvi. Saad aru? Vaadake, mida Kristjan tegi. Türa küll. Jumal äge. Uued tulevad sisse. Ta ise tõmbas välja selle. Tead, mis sa võib, paneme kartuli salati sisse. See, kes esimesena leiab selle, see saab mingi... See saab amba. Õnne. Õnne 13 saab. Viskit, me rüppame viskit. Tule võtama see. Mu naine avastas siukses ja ma ei tea, oota, kas ta jääb fookusis, siis ma pean vaatama kohe siit. No nii, näita. Mis see siis on? Martini. Oliiviga. Oliiviga. Kuidas maitseb? Väga hea. On jah. Kus juures? See tegelikult, tõesti, nagu James Bondi filmist, tegelikult ka. See on mal hea. Come on. Ha, sicker than your average pop a twist cap. Tere, häidi jõule. Noh, jälle aasta möödas. Cool. Mitmekordselt kohe. Omne päev on kuule mitmekord. Meil on pulma aastapäev ka omne kuule. On, jah. Mitmes meil on see pulma aastapäev? Viies? Neljas? Viis! Viis aastat abielus on nüüd.
vaene inimene . Jah , homme on jälle jõulud ja meie tavaline jõulude pärane kokasaade algab jälle . traditsiooniline . No, ära nüüd kohe jälle , ta kannatamatu kohe kurat nuga ribidesse . oota , ma tahan seda rõvedust siin näidata teistele ka . ootan , kuivab . tõsta üles . ta püüab nina ära . siin on meie siis see jõulusink , mille me jälle ahju paneme siin mõneks tunniks ja oota , palju seda kilodes meil on ? 7,4 kilo on see kärakas ja me üritame selle võimalikult heaks teha . see on Soome traditsioon ja kurat , noh , siin elame , siis teeme ära , onju . teeme nende järgi . salatid on valmis , küpsised on valmis , kõik on valmis . ma nüüd pean lõikama seda , et seda natukene pesta . jah . ma tegin , tegelikult on niimoodi , et seda sinki ju peab tegelikult lihtsalt ahju siis seal hoidma selles . ta on soolavees nagu leotatud ja midagi . aga eelmine aasta ma panin sibulat , seda , mis ta oli , see küüslauku ja maitseaineid , vaata , panime sellele peale . nii , see kõik need maitseained , need andsid nagu väga hea maitse sellele singile . nii et me teeme täna mu sama jutu , onju . see maitseaine möga on siin kõik . jah , ma ei viitsi siin kallata ja näidata , aga siin sees on siis nagu siukene , mis ta on , puljongi vesi / mingisuguse sibulat ja küüslauku ja . siis see on nagu okse , vaata , kuidas sa söönud oled . ma tegin seda väga lihtsalt , vaata , ma lihtsalt sõin sibulat , küüslauku , siis panin neid kuubikuid suhu ja siis . see on tulemus , väga hea . okei , no nii . küpsetuskott , kus on ? küpsetuskott on siin . 60 × 55 . jah , kaks tükki on seal kotis neid . aga ma kasutan ainult ühte . kuule no. . ma ei tea , aga mul on siuke tunne , et me midagi mälli , midagi määrisime selle peale eelmine kord . ma mäletan , ma masseerisin teda . ja ma masseerisin seda liha , mulle tundus , kuidas see käpp hakkas kõndima jälle . tead , mis me teeme ? ma panen selle kotti , ma kõrvusin kotis seda . ma panen väheke musta pipart . Santa Maria tuleb mulle appi kohe . aga kas siin sees ei ole pipart või ? ei , seal ei ole mingit pipart . siis ma mõtlesin , et paneks liha üldmaitseainet siia vähekene peale , et noh , kurat teab , äkki annab kamarale kasvõi mingit maitset juurde . aga nüüd sul tuleb vahetama pooled tuleb . jah . tõmbame koti pähe . tõmbame koti pähe peale või ? kuule , aga äkki peaks . nojah , ta võis . ei , kui ma mõtlesin , et äkki paneks siis selle seale äkki midagi külge kohe siin maitsestamist värki , aga . noh . hoia õhus . hoia õhus . väga hea . laseme lahti . okei , oota . kas me peame ikka ta külili keerama või ? me peame ta külili keerama , hoia sinna kile kotti ja mina hoian teda õhus . no nii . oota . Nine. kusjuures sa panid jumala õiget pidi selle . paningi . jah . kust sa teadsid ? ema ütles . tee see auk lahti . mis auk ? paneme siia vähekene mustemat . seda tuleks veel vähegi hiljem panna , kui me õõrume seda . tead , mis on ? massaaži aeg võib igasuguseid õlisi pähe panna . nojah . paneme siin  kas on veel midagi , kas on veel ? paneme hankliha . mida siis on , mida sa paned ? ta on mingi lihaaine . paneme , oota , seal on mul veel aineid . ei pane hankliha . paneme nüüd seda siit ja tuleb hirmus hea asi . ma panen natukene hirmus seda , et noh , tead , äkki läheb hirmust paremaks . kuule , no nii . jess . ja nüüd hakkab massaaž . sinu enda . Ja,
korda. Ehk siis see on sibula küüslaugu pask. See läheb nüüd kõik siia. Tegelikult see kood, see sisaldab väga palju vett. Ja ütleme, see kott ju oma hommikul, kui me selle masina tööle paneme, aga siis see kott läheb suht vedeliku täis ju. Nüüd seal sahtlis, kolmandas sahtlis on see liha temperatuuri see... Ootas on see... Kus juures kolmas, kui altpoolt lugeda kolmas, siis ma jumal õiget asja vaatasin. Aga ma ei öelnud see altpoolt kolmas. Sa näitsid sõrmega alla poole. Kuhu pida on? See on siis siukene masin. Kondi juurde pead panema selle. kondi juurde? Kondi juurikasse? See näitab, kas kont on valmis. Kuhu ma panen ta? No pane siia tuugi. Siia? No näiteks, noh. Tuleb kont vastu. Ei tundki. Tuli peaaegu. Kont tuli peaaegu vastu. Nii. No nii. On veel midagi? Ei ole rohkem midagi. Nüüd paneme kinni. See on sinu etteasta. Oota, kuidas see nüüd käis? Mul on õpetus tuja. Ei ole, ei ole. Siin on õpetus. Okei, parem. Ava pakk. Keera rulli, keera sõlme. See peaks lihtne olema. No nii. No. Oota. Eks võin selle nagu rulli keerata äkki? Okei, noh. Ma ei tea, vaata, kui keegi kokkadest vaatab, ärge ära minestage. Ma olen au sõna amatööri. See vist peaks olema enam vähem, jah? Umbes või? Umbes nii, jah? No ei olnud, ikka ei osta. Jälle naine peksab. Okei, põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt on nüüd see... Ei ole väga hästi praegu. Nüüd on vaja... Jah. Seda... Näe, hakkame siit. See otsuleb ära lõigata siit. Põhimõtteliselt nüüd ta jääb siia küpsetuskoti. Otsa lõikame ära. Lõika ainult väike ots. Väikese otsa lõikame ära. Ja mis ta nüüd on siis? Oota. Palju seda oli? 7 kilo või? Jah. Mitmeks tunniks tahju jääb? Ja mis kraadi peal? Palju see kilo oli? Ta peab olema mingi Me panime eelmine aasta äkki, mis ta oli, 4 aeg hommikul panime küpsema ja näeks me pärast vaatame täpsemalt. Siis vaatame järgmine aasta, teeme jälle mingisuguse liha, aga selle aastaga me siis see liha on nüüd juba pakis ja paketis ja hommikul me lükkame selle ahju. Neljast tulevad homme meile sugulased siia, armsad kallid ja peedame jõule. Äkki tuleb jõuluvan, äkki peaka pikud ja äkki tuleb keegi. Aga jah, nii ta meil läheb siin. Aitab nüüd lugemisest, räägi ka midagi. Sa oled jõle tark kuidagi siin. Ma lugesin ohjeid praegu. Sa oled targemaks või? Öeldi palju selle kilode kohta tahjust peab olema. Aga tead, mul on üle pikka aja, kus ma jälle olen tubisena jõulusteetmis. Jumala pers, vabandust. Mul prantsuskeel on üles sitne. Jah, Annika on aige ja kõik on aiged ja... Elu on aige ja kõik on... Sul on hea meel tervel on, jah? Jah, ma libistan sinulud ja mintu viine ja viskit. Rüppan viskit. Mina soovin teile häid jõule ja homme on siis tore jõulu ja söömapäev ja homme saab kingitusi, kes saab, kes ei. Meile peaks nagu kingitusi tulema. No Ranja ütles, et tema on see aasta olnud natukene hea, et äkki siis natukene tuleb kingitusi. Mine tea. Aga vaatame, mis homme saama hakkab ja häid jõule kõigile ja seda. Vanaasta õhtul me teeme ka ühe video vist. Kindlasti. Varsti näeme uuesti. Siis vähekene kirume seda eelmist või nagu seda aastat ja räägime, mis head juhtunud on, mis halba. Meil on sitaks hästi läinud pidas. Jumalest osa. Kirume. Ei, noh, räägime kõike, mis on sitaks hästi on läinud sinna. Ja järgmine aasta siis, jah, meil läheb veel paremini. Et see on ikka. Pikk jut, sit jut ja... Hommikul liha ahju ja jumala eest, kifti ju. Rahvas kokku, perekond kokku ja lähedased kokku ja armastage kõik üksteist ja ma sain neelata lõpuks. Kogunes ja kogunes suhune.
olge mõnusad ja videodeni. Tere! Liis ütles siin enne, et see jõul on või jõulurõõm või mida see tähendab üldse. Siin me vaidlesime ja kaklesime siin üldse enne jõule, et vanema rääkis, et ei, mul ei ole jõulutunnet ja midagi ei ole. Ja tegelikult see idei tekis täie hooga ja see tekib niimoodi just, et sa teed süüa, valmistud jõuludeks. Jõuluvana siin pakib kingitusi ja... Jõulud on rahulik periood, ei ole läbustamisega lällamise aeg, vaid on just see, et perekond on koos. See kõik, mis siin laua taga praegu on, see kõige tähtsam meile. Noh, kui liivika ka tuleb, siis on veel toredam, aga häid jõule kõigile. Aitäh! Sööme siin. Häid jõule kõigile. Häid jõule. Ja kolme aastapäeva kallis. Ah, jah, see oli ka meil õigus. Ja aastapäevi. Aitäh! Häid jõule ja ilusat pulma aastapäeva kõige. Jah, sama sulle. Kas nüüd hakkame siis jagama või? Jah! Lakse jagama. Püksid maha, poisid. Nüüd hakkame lakse jagama. Reks tahab oma osa saada. Näed, sa said omale põhjapõdra appi sinna. Ma sain põhjapõdra appi. Ma pensin keel. Nii. Rannu! Hakkab pihta! Palun nüüd jõululaule! Võtame siis järgmise! Kallile vanaemale! Minule ma üldsilt ei ole vaja! No nii, jenkat nüüd! Polka või jenka! Vaatame, vanaema elab ikka vene ajas. Ma ei tea. Väga hea. Mis loeb, sina loeb. Suure.
Kalli, nüüd kiiremini. No nii, jõulub peetud ja nüüd on siis see jõulupäeva hommik või see värk. Ja Kristjan ka valis õige päeva Eesti minemiseks, kuradi väljas on -3 kraadi ja päkapikud käivad akna taga veel ja me unustasime webasta peale panna seda ära, auto on jumala külm. Tura, ma olen ise ärmasin kohe praegu üles. No nii, vabandus selle päriseva käepärast. Vaatame, mis meil täna õhtu menüüs on. Vanaaste õhtu menüüs. Teeme papukapsast nagu ikka. Leedukartulit ja siis teen lihakastme. Äike värivorst. Siuke lihatükk läheb meil ka veel ahju sooja, kuigi see on juba valmis küpsetatud, siis ma lasen ta soojaks. Selle lisaks. Siin on valmis sai sees. Rasina sai naine tegi ise. Ja laua peal singirulli toorained. Et sellega peaks saama tänase õhtu söödud. Noh, appukurgid ja värgid, mis siia kõik juurde käivad, aga nii me oleme. Ei midagi liiga ja ei midagi vähe. No tere! Hello! Head vana aastat! Naine teeb süüa. Olen terveks saanud. Jõulud veetsin gripis. Aha. Siin on Robert, kes just praegu varastas küüslau, kuhu seda juustu värki. Tere! Aga ma annan sinu kätte. Tere! Soovime siis vanasta lõppu kõigile ja uue algust ja selleks ajaks, kui me selle postitanud oleme, loodame, et keegi seda vaatab ka, et kuradi seal on nii palju Facebookis igasuguseid tervitusi ja asju ja mis me sellest aastast räägime? See aasta väga kiire aasta. Kiire ja keeruline. Palju nagu mõtlemisaineid ja aga hea, ei kurda, mulle meeldis see aasta. Ja meil oli tore see suvepuhkus oli. Nii panapa liiga aktiivne, aga selles suhtes tore ikka. Et Saarema siit me tuleme nii kui nii jälle. Jäi väga nagu sellest puhkusest ja hinge. Ja mis siin ikka, töö ja eraelu ja Annika nüüd lõpetas koolid ära ja nüüd käib tööl. Ja lõpuks ometa. Kanna poolt memmede eest. Jadavaltide eest. Kõigest läks mõni aasta aega, et kuradi õige töökoht leida. Ja aga no, näed. Nüüd aga ei, mis edasi pole? Ikka edasi. Lõpuks olen kuradi arst on valmis. Ja kas me midagi, okei, võime niimoodi ka rääkida siis, et äkki tervitame kõiki nagu eraldi ka peal. Keda eraldi? Kert Ilja ja isa ja ütleme tere neile ja vanasta lõppu ja olge sama vaprad edasi ja mis seal ikka, jumala eest. Birgit ja Viki, olge tublid. Jah. Näeme uuel aastal. Ja hoidki üksteist. Nad plaanivad seda pulmavärki praegu siin. Kus juures, ma teen neile seda pulma isanda värki vaata või seda pulma mees. Pulma tola. Kuna ma kõige lollim inimene olen maailmas või kõige lollakam inimene, siis ma pidavad sellesse väga hästi sobima, sellesse saapasse. Aga noh, vaatame, sellest kuulete ka kindlasti, mida sa suvel ära teen. Jah, liivika ja muud. Liivika ja ta mees ja liivika mees, Liis siin. Olge mõnus, et Liis õpi telefoni kasutamine ära, see on väga lihtne tegelikult. Liis on siuk imelik inimene, ma ei tea. Ta on kõige sotsiaalsem inimene, ta istub isegi jõululaupäeva õhtul telefon käes, aga siis kui helistab, ta ei vasta. Aga noh, see selleks. Siim, jõudu jaksu sulle, pane sajaga edasi lihtsalt ära tagurdama hakka. Kõik on jumala viis. Ema ja Pekka. Tere! Olge tublid, hea vana aasta õhtut ja näeme uuel aastal. On veel kedagi või? Sitaks on tegelikult. Oi, vabaks minu suuvärk. Siis see Leili ja Viks ka ju, Viktor. Et olge vuntsid ja me näeme jälle varsti kunagi, mingi aeg kunagi kindlasti. Sirli. Sirlid ja asjad. Teine Sirli.
head vana aastat ja veel paremat uut . Ivo ja Viljar , olge sama segased edasi , kõik on hästi . ma pean oma telefoni vist välja võtma , kellele soovida . ühesõnaga kõigile , kes , keda me tunneme , siis me soovime teile kõigile head vana aastat ja väga suurt ja rõõmurikast uut aastat teile . naabritele võib soovida head tite sündi . ja naaber sünnitas 2 päeva enne aastavahetust , siis sündis tita . Ja mis veel , jumal . mis veel ? Mul ei tulegi meelde rohkem . inimesed kõik , kes on meiega seotud ja meiega on tegemises olnud , siis teile kõigile palun siis . tere ja . toredat aastavahetust . jah , et ärge rakettidega üksteisele liiga tehke ja kurat , ärge viinaga ka liiga tehke . viin on üks tore laste jook , mis maitseb paremini kui kook . mina võtaks küll viina . aga ma ei saa , mul on rohud peal . jah . vaimuhaige rohud . mis kuradi vaimuhaige rohud , vaat selle eest saab näed niimoodi . mul on nii õlad nii ära harjunud sellega juba . sest meil on peres on kõik jumala kontrolli all , üks päev teeb naine seda , mida tema tahab ja teine päev teen seda , mida naine tahab . nii peabki . jah , aga ei , olge tublid ja hoidke üksteist lähedal ja ärge tülitsege ja armastage ja ma ei tea . näeme järgmine aasta . oota no. . Kristjan on ju seal Kati juures , neile ka head vana aasta lõppu muidugi , Marinale ja Heinole ja kurat , oleks äärepealt ära unustanud , nii häbi . oma lapsele . jah . head lõppu teile sinna Pärnu ja . ja näeme uuel aastal , tšau . Kat . kõige paremad pagud käivad ikka oma rõdudega . igal pool juhtub midagi praegu . Oh!